ma mõtlen pärast. No. Sieltä alla, vaatte. Tavaliselt lükkab läbi keha või? Ei, tal on niisugused augud seal eba seal, nii et tal on seal selle foksikoti moodi esimese otsas on nagu konks nagu. No kaks korda on ära saanud lükatud. Oi, ta lähed hambad püsti juba. Oota, võta, mul on siin see. Oota, tahad teist toki või? Noh, kus sul on, on teist toki. Välja või? Mm-hmm. See ei ole mõtet, ma arvan. Tasa. Vaata, vaata, enkelt ta kuiv. Ei, sisse. Siia sisse. Pane kõhu alla see asi. No, pärast see kõhu alla.